Purian itu hatta, tapahohoma, tapukama parminggota, jumulu mahita martangiang nao di bagasarwatabi, martangiang mahita. Amin. Marade mahita.
Marhite-hite goarne debata ama, doho goarne anakna Tuhan Yesus Kristus, doho goarne to di porbadia, na tumapalangit doho tanahon. Amen. Marolok-olok maho jala marasiroha ale borusion. Ay idama naroma ahu maringana di tonga-tongami. Ninna Jehovah. Haleluya. Martang yang maida. Ale Tuhan debata pargogo na suhadurusan na tumapalangi doho tanu. Hinorhon ni asini rohamdo upain saat hami tu tahun kuria na baruon. Lehom matu huriam todim na badiai. Dohot hamalon sian ho. Asalam rarat jalagada harajaumu di tonga-tonga ni hamion. Sa lehom mahiras roha tu naposom makatahon hatam. Asalam denggan huriam marhite siani. Pargugui mahami mangoloy ho di bagasan haporseaon nasitong. Asa manahak kami saha rodi ujungna marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Pati ni debata di minggu tasadarion ima sian pati parjulu sa tupau paton. Pati parjulu ahuro Jehovah debatam ninna Jehovah debatatta dang jadi marakup ahu bahenommu debatam. Pati paduahon dang jadi kanaummu jala dang jadi sumanommu manang aha na di banua gijang doho na di banua tongaon ro di bagasan aik na di tornitano yanggo tunggabe si sabaon manang sioloan. Patik patuluhon dang jadi dohonon kuarne debata yang gosoture dalanda ai hona uhumna dosugut akkana marseneang di guarna. Patik paupaton ingot tamuma pabadiahon are minggui dinaw namari ma ulahamu nasa silomu. Alai anggo are papituhoni are paradianan di Jehovah debatam doi. Dang jadi ho mangula anggo dinasadari i. Manang anakmu be, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru. Rodi pinahamu, rodi pangisi ni hutan ni halak pe na mangebati hutam. Ai dinaw namare do di topare bata langit doho tano doho laut doho nasa isina dungi
maradia do ibana di ari papituhoni ibahenido ubahen nari pasu-pasu debata ari paradianani jala di parbadiai atau ngrak mangidugugu mahita sian tuhata debata ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon na hopar tupatik ni amin. Tato poti madosatta tu adopan di debata mertangiang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jala nabonar parasi jala partalup niroha jala nabasar doho sai marpangulahi maroham midahami dibaheni sai sesa masudi dosa nami i dang adong nahu pangasahok kami dukon asi niroham hati goran na pinatupani anak mudo nahu pangasahok kami tujolom dibaheni pasonang jala aku dihami akka nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Amin. Tabigema hata baga-baga taringot tu hasisan di dosa. Ala ni pangalosiot tado ubahena tertulang Kristus. Jala binahen ni hajahatot tado ibana mabugang. Apa itu ibana picang-picang parhitean ni hasonangata. Jala binahen ni bugangna malum hitahilala. Hasangapom ma di debata na digijang. Amin.
Hatani debata turpuk epistel di minggu tasadarion sian Lukas 12 ayat 35 saha tu 40 taga hama marsika pasoring. Sai hohosma goting muna jalagalak ma palito muna. Mertua ma akka anak somangi nadungo dapotan ni indukna di haroronai. Nasitong do hatakon tuhamu. Hosanon ma ulusna. Pajuguhon ma nasida. Iba nama jongjong marhubasi di nasida. Alai tadahamu maon. Au di botona punajabu manang dipukul piga tagaman ropanako dungo ma ibana. Dang jadi loasonna ibana manursari ugasanna. Ima sahakna mertua do akan atu mangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin. Tahatidak ma hapor seau tai songon na ni hatidak kun didong atas hapor seau di sado portibion rak mahita mandok. Au porsea di debata Jehova ido ama pargogo na suatu dosan na tuma palangi do tano. Au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehova na sasarai ima na tinubuhon ni si Maria na gabe-gabe siaton di porbadia andorang so habubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di pangumuman ni silatus na mate terpajal do ibana di hau pinorsila na tua tuban watoro dung di tanong na mulak mangonu di hari na manai tu surgo lau hundur tu siamun daripada Jehova amanai pergogo na suatu dosani di sima ibana pai mamulak sogut tanaon manguhumi halak na mangulu doa nama au porsea di ton di porbaria jala adong sada huria na badia huria atau penghalak Kristen akan na badia
doho di hasan di dosa, doho di hatai naman do, mula mangolu sogok daging ni halak nang mate, doho di hanguluan na sora sudah. Amin. Titing HKBP Serang, Dohot HKBP Cikande, Resort Serang, Minggu 29 November 2020. Naso hujahami sia jolon, tajahama di rohat tabi. Na parjolo, guarne minggu, minggu apen parjolo. Topik, panurirangon taringot tu haroroni Raja ni Hamuliau. Manang nubuat tentang kedatangan Raja Kemuliaan. Napaduahun pelaksanaan ibadah minggu dengan petunjuk new normal. Sehubungan pelaksanaan tatanan kehidupan baru atau new normal, gereja kita minggu hari ini, tanggal 29 November 2020, melaksanakan ibadah kebaktian dengan petunjuk new normal, sesuai dengan protokol kesehatan. Nomor 5, rapat panitia Natal seksi AMA dan perempuan tahun 2020. Duksipul Parminggonon tanggal 29 November 2020, tapatupado rapat panitia Natal seksi AMA Dohot Paropuan tahun 2020, maringanan di lantai sada ni Garejau. Pinangidoma haradio ni seksi AMA, seksi Paropuan, punguan kur Dohot Parhalado ni Huriata Laho Mardohoti Rapoti. Nomor 7, perayaan Natal kategorial Manang Huria di Bagasan Mingguon. Naparjolo Natal bersama Parhalado HKBP Saresot Dohot HKBP Serang. Di hari Selasa tanggal 1 Desember 2020 di Patupado perayaan Natal bersama Parhalado HKBP Saresot Serang Dohot GKPS Serang masuk pukul 18 WIB manang jam 6 potari. Pinangidoma tu Parhalado ni Huriata Dohot keluarga do situa naung pensiun asaretama hita maddohoti perayaan Natali. Napaduau Natal Prajar Pak HKBP Serang. Jari Kamis tanggal 3 Desember 2020 di Patupa Huriata do acara perayaan Natal Pelajar Pak Manang Pendidikan Agama Kristen HKBP Serang masuk pukul 16 WIB manang jam 4 Botari. Napatuluhon Natal seksi sekolah minggu HKBP Serang. Dari Sabtu tanggal 5 Desember 2020 di Patupa Huriata do acara perayaan Natal seksi sekolah minggu HKBP Serang masuk pukul 16 WIB manang jam 4 Botari. Do mutu situasi pandemi COVID-10 siang, sudah nasa perayaan Natal di Bagasa tahun 2020, tapatupama marhite nama matuhi protokol kesehatan. Jalan nama dohoti ibadah di gerejaun dibatasi do pesertana. Do mutusi tuaka Natal kategorial na pinatupa sesuai do jadwal di Hobasi Huriata. Dohot marhite panitia Natal Resort Serang, ima marhite live streaming. Nah berikut titing neng marbagas, tintik parjolu, neng majalo pasu-pasu parbagaso ma anak dohot boru di Huriata, pangoli salmon parhutan sinaga, anak nyamata tuguan sinaga, tugu ninata talmari boru pasaribu, alamat sektor 10 Pakupatan, ruas ni HKBP Serang, Resort Serang, dohot orwana beserta Romauli boru sihite, boru niamata tua leang sihite, tubu ninata Rantiana boru silaban, alamat desa Sibutuon, kecamatan Sijama Polang, Dolo Sanggul, ruas ni HKBP Sibutuon, Resort Sibutuon, Distrik Tolu Hubang. Pamasuk-masukan perbagason di Patupa di hari Sabtu, tanggal 12 Desember 2020, masuk jam 10 Sadawib di HKBP Serang, Resort Serang. B. Titing Parjolo,
naing majalo pasu-pasu parbagasoma anak dohor boru ni huriata pangoli eliminton sidauruk anak nyamata mariden sidauruk nahinan tubuh ninata dorti boru silalahi alamat Parik Sabungan Dolok Pardamian ruas ni GKPS Parik Sabungan Resort Dolok Pardamian Demak Marbun tubuh ninata Rosmauli Borsitorus almarhum alamat sektor Tolu Pandeglang ruasnya KB Serang Resort Serang distrik 21 Banten pamasu-masuon perbagason di Patupa hari Sabtu tanggal 10 Desember 2020 masuk jam 10 WIB di GKPS Parik Sabungan Resort Dolok Pardamian. Saya di Paturus Tuhatama Sakap Nasida Dinalaho Marbagasi 10.2 Sakramen Padidion Nabadia Kobartu program Nihuriata naing Patu Kotama Padidion Nabadia tuaka poso-poso manang dagdana ima di pesta paduahon hatu tubuh ni Tuhata Yesus di hari Sabtu tanggal 26 Desember 2020 alani madohoti perguruan Manatoras dia karadanak naneng terdiri di hari Rabu 23 Desember 2020 masuk pukul 15 WIB manang jam 3 botari di Garijaon tunatorasnya kananeng terdiri di jaloma surat pengantar sian situa sektor tabi 10 pitu parhepengon ni huria bui mata jaha di titing nasahat tuhita pelayan penuh waktu dan majelis AKB Serang Resort Serang mengucapkan selamat ulang tahun bagi jemaat yang berulang tahun dan kelahiran dan pernikahan pada minggu ini. Semoga panjang umur. Tuhan Yesus memberkati. Songoni matitik pakobasio doho parhepengun di bagasa minggoon. Saya di pasu-pasu tuhat tamai. Baik sangat di guarna. Jalama kohron uli. Las niroha di huriana. Amin. Mari Maika. Dame ni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti aka ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Shalom ma dihita saluhutna. Turpuk jamita dihita di bagasan mingguta sadarion. Ima minggu Advent na parjolo. Di tahun baru parhuriaon diturbukon di buku Pesalmen bidu 24 mamuka mai sian ayat napapituhon sahatu ayat napasapuluhon songonon madidok di bagasan turbuki patugijang matohang muna hamu ali akkaharbangan patugijang mahamu ali akkapitu sian narubi asabongot raja ni hamuliaw.
Ise ulaning raja ni hamuliauni, ima jahuba nagugo jala ulu balang, jahuba ulu balang ni hamusuon. Patugidjang matohang muna hamu ali ak kaharbangan, jala patugidjang mahamu ali ak kapitusian narubi, asabongot raja ni hamuliauni. Ise ulaning ibana raja ni hamuliauni, ima jahuba zebaot, ibana do raja ni hamuliauni. Sela. Ido sahat ni turpuki. Oras ma dihita salutna. Adorang so tatakasi turpuk jamita di bagasan minggutta sadarion. Alanung nga bemasuk kita tu minggu sadarion, 5 minggu tahun baru parhuriaon, margoar minggutta sadarion, minggu advent na parjolo, alaniu pasatami ma tuhita saluhutna, selamat advent ma dihita saluhutna. Mau liate tabereng galak lilin sada di langgatan ni kuliatta, napatuduhon minggutta sadarion, 5 minggu advent na parjolo. Advent namar harorowat doi sian hata adventus, jala hata adventus berasal sian 2 suku kata, ad dohot ventus. Ad ima ke arah, lapatan ni ad ke arah, menuju. Molo ventus yang kata kerja veno, yang datang. Jadi molo adventus ima mengarah kepada yang datang, menuju kepada yang datang. Manang minggu kedatangan, manang minggu penantian, di hata Batak didokmai minggu panagam. Padagamon na managam duhita di bagasan minggu sadarion. Di minggu panagamon selalu do ditadai lilin nagalak di langgatan molo advent sada, advent paduahod 2, songoni seterusna tolu, sahatu advent paupatto. Jala tabereng sude nasa akka tutup di langgatan di tonga-tonga ni gereja. Nang tutup altar pe meja selalu dipakai nuansa ungu. Jala bahkan gereja-gereja parhaladuna nama make stola naipe warna ungu. Bahkan padita jaka gereja-gereja tetangga na asing na mamakai baju na adong bef na botar di jolo, baju nai dipakai mai warna na ungu. Jadi nuansa pakaian pe dipahobbar mai tu nuansa ungu. Buasa lapatan na gereja nungatibu mempunyai teologi warna. Jadi dakkola na martukar boti tutup nilanggatani ganuk minggu martukar mai asa songon na adok variasi martukar daw. Itu adalah sesuai dengan tahun gereja dengan teologi warna. Molodung minggu-minggu ima trinitatis sada sahatu 20 tulu manang 24 selalu warna rata-rata. Warna rata-rata menunjukkan adalah adanya sesuatu kehidupan. Mulai bersemi adanya kehidupan. Molo warna ungu ima pengharapan. Alani dipakai warna ungu hita sudah mempunyai satu pengharapan di dalam hidup ta managam di bagasan mulutta. Ise do tagamotta. Managam Tuhatta Yesus Kristus. Managam haroro ni Tuhatta Yesus Kristus. Haroro na dia do. Na menyambut Natal do. Manang haroro na parpudi do na terakhir pa 2 halikon. Ido Advent. Amuak kadongan saha porsiao 2 ci. Managam yang sudah
dohot managam yang belum. Managam naung ro, dohot managam nanaing ro. Advent ima madok managap pita di bagasan ngulutta, mangarade di bagasan ngulutta, managam Tuhan naung ro, dohot managam Tuhan nanaing ro. Molo managam Tuhan nanaing ro, ima refleksi di bagasan hidup ta. Advent yang sudah adalah menunjukkan refleksi di bagasan hidup ta. Managam nanaing ro, Advent nanaing ro, iba antisipasi di bagasan mulutta. Asa ido ngulu namar Advent. Ngulu namar Advent ima merefleksikan hidup naung tajalos yang Kristus. Dohot mengantisipasi di bagasan hidup managam Kristus nanaing ro. Anu kadongan sapor siahon. Bohado bentuk ni panagamon. Bohado bentuk ni penantiat tadi tuhatai. Adong sada cerita adong maninna seekor serigala natongon modom-modom di sada batu bermalas-malasan jonok tu sada batu nama cai bulun di tonga-tongani hutan manang topak. Jadi tilas niari di manugoti tiba-tiba di jolona memulus manang napigai korpani kelinci sambil bermeam-meam melompat-lompat HP sada kelinci dang mamereng adong batu di jolona manipung baibana macai gugu atuk matu batu di pingsan topet di joloni serigalai mamereng mangsa nau pingsan di jolona pas di joloni serigalai bapit tor hatok batong di mangsa serigalai tor di pangan ba butong maiban tabudo HP madapot si pangaron dohok cara nasongonon narohani serigalai tak pola porlu loja manang natu dia lukoni diputuson serigalai atong disomau ganupari pihak-pihak dohok modom-modom madagam haroroni si panganon naro songon naung ro tu jolo nai somonima ibana managam somonima ibana menanti somonima ibana paimahon berhari-hari tanpa adong pasti akhirna mati kelaparan serigalai disi dak somoni panagamotta di bagasan mulutta maradopon tuhatta Yesus Kristus. Alani i molo didok nakin managam tuhatta naung ro ima merefleksikan Kristus naung rohi di bagasan mulutta taida mai di bagasan turpuk sadarion nama dok patugijang matohang muna hamu ali akaharbangan patugijang hamu ali akapitusian narubi asabongot raja ni hamuliaon ise ulaning raja ni hamuliaon ni ima jahuba nagugo jala jahuba ulu balang ni hamusuang. Molo didok patugicang matohang muna mengungkap hatita, mengungkap hidupta, membuka pintu gerbang ni bagasan mulutta, membuka ahai manatap ke depan dengan pasti bahwasanya tuhatta naung roi Yesus Kristus naung rotu tonga-tonga ni portibionan yang tapestakon di Natali. Itulah masa depan di bagasan mulu ni halak na porsi. Alani halak na managam di bagasan tuhatta Yesus Kristus pabua naung rotu hatta itu tonga-tonga ni portibion di bagasan optimis dan pesimis. Molo pitor pesimis do molutta para jolo di tonga-tonga di portibion. Di sido kehancuran ng dohot hapor siyaw. Itu na terjadi. Ditiki disuruh si Musa mengintai Tano Kanaan. Mengintai Tano Kanaan 2 tibo hado. Kita mertibak ko kalahi Tuhan nami.
Itor na 10 halahi. Jadi mudur mahita. Anggo na laong mate tarsati do hita today. Daw. 10 halak pesimis. Gabi doho maguga rohani na toro. Dongi Roma 2 halak si Kaleb doho si Joshua. Daw. Itu tidak benar. Optimis. Tano nanang si masuhok tay. Tano habaran ni susu. Doho si tua ni loba. Balga-balga ni anggur tuan nami. Sampai dipikul nama. Jadi alani ko masuk dohita. 2 halak optimis. Oleh 2 halak optimis jadi masuk kalah kota Jeri. Ima ala adong na optimis. Jut dosongoni hita namar Riau. Apalagi namar HKBP Victor pesimis to. Ito ay marang akong toko, ano na maragabipi o tuwan damihan, ni na bay, ito yung motor pesimis. Jadi kalau pesimis do hita mga duping ulutta, kalah sebelum berperang, hancur do kita. Tetapi ketika kita optimis menghadapi, disigo, kita mampu menghadapi satu. Kuingot, di tiki masa terjadi gempa di Palu. Nah, hancur sudah dalam hancur. Marbalihan nak kadarat yang boyag yaha mulus. Dan adong masuk ag yaha bahan pokok makanan nggak habis. Sudah jolma menjarah. Bagaikan kota mati, hamatian. Alay adong kami tuh halak opat alak perhalalu optimis. Membuka posko di gereja. Kolan boras ya jamu muda-muda tinarung 50 kilogram. Doh akan adong di bagasan kulkas doh. Gok. Jol mono kebis jamu dek konamangan di sini. Ala optimis akhirnya bisa. Alanya Yesus. Alani do didok tuhatta Yesus didok turpukon di bagasan nung ngaro rajai isi ulaning raja ni hamuliauni na ayat walu. Ima jahuba naguku jala ulu balang jahuba ulu balang di hamusuon. Allah yang perkasa itu bahasa Indonesia. Jadi mulu dibatatai na perkasa, na rotu portibion, gabi Jesus, nakpe marhite poso-poso, nakpe tubuh ibana poso-poso, di barani pinahan, na masuk di panggagatan, tapi kekuatannya luar biasa. Alani Ido merefleksikan hidup di bagasan, na rotu hatai tarefleksikon mai, di minggu Advent, patuduhon hidup tahun, menuju masa depan, di bagasan na optimis. Na paduahon hamua kadongan saha poroseahon Advent yang akan datang Imam Muse tatakan. Tuhat tananaing ro padua halihon nanaing ro Muse sugot tutonga-tonga di portibion. Disuruh makita Muse lau managam di bagasan mulutta tuhat tananaing roi ima mengantisipasi. Bohama kita mengantisipasi tuhat tai. Mempersiapkan diri. Molo na jolo, titik kita gan so masuk tuh huria kata Advent, Advenon kata Adventus berasal dari sian kerajaan Romawi. Jadi molo kerajaan Romawi ditiki lau Roma Kaisar, masuk tuh kota Roma dohot panglima perang, naung memenangkan peperangan, disambut manasida di kota Roma dengan acara yang luar biasa di Dokmai Adventus. Sianido mesti dibuat gereja. Managam raja kebenaran. Jadi alani sudah penduduk kota mempersiapkan dirinya. Sudah penduduk kota patupahon akadona naing painonna. Lau managam kaisar. Dohot panglima perang nongonang naneng rui. Manang nataburon na do bunga. Manang dia. Alani sudah mana sida paimahon di pintu gerbangi. Dungi bersorak mana sida membahana menyambut kaisar dohot panglima perang na masuk tu kota Roma ima Adventus. Songonima kita menyambut mengantisipasi dirita lahu menyambut raja. Nanaing Roma dapotok kita di dokma ayat sia patugijang matohang muna hamuale kaharbangan jala patugijang mahamuale kapitus yan narubi asa bongot raja ni hamuliauni. Molo didok patugijang dang naing patagijak roha kita jadi angkuh, jadi sombong, jadi pongah. Tidak. Alay molo ta patugijang artinya hidup tai tak angkat
kepala tak kembali menatap managam Tuhat tananeng roi di bagasan lasni roha, di bagasan sukacita nasihat Tuhan. Alana Tuhatta Rajatta Raja Hamuliau naneng roi di majahuba sebao. Allah pencipta alam semesta. Allah na menciptakan segalanya. Itu naneng. Na membentuk kehidupan. Na mengalihun masa depan di bagasan mulutnya. Ibanado Raja kemuliaan. Ibanado Raja Hamuliau. Jadi menyambut kita ikon di bagasan lasni roha dan di bagasan kelesuan rupani. Unak songon rupani sahalak gadis na menyambut pemuda ditiki kekasih nak borhat marsikola tu luar negeri tu luar nadau ditadikon masih berubah borhat maau marsikola demi masa depan tak opak tahun ko marsikola paibahon ma si gadis di huta alai boha sikap na menanti bohado sikap na mengantisipasi managam haroro ni pangolii haroro ni bawa di tamat opak tahu saya holang namar tutukian maibana di jolo ni jadela manatap dau tu jolo alai pandangan na kosong dang rohana mangan dang rohana minum songoni modope daksimo opak tahun habis madali bekiri sonnen natabana kurus kering kutilang kurus tinggi tinggal tulang pipi pe kempot mata cekung umur 26 alai songon ono puluh 2 opak tahun mula ma bawadi duk tamat sian sikolana maksudna lau melamar holan begitu dibuka pintu tersonggok maibana mamereng drastis berbeda 4 tahun yang lalu sangat luar biasa terkejut dia pilos masih malolong dunge di dokma mimpikah diriku melihat dirimu walau dekat di hatiku tapi terasa jauh di mana ceria ciri khas dirimu di mana tawamu di mana manjamu yang kusuka darimu kau bukan yang dulu lagi kau bukan dirimu lagi kulihat dari wajahmu cara menghias dirimu. Kini kusadari sudah kau bukan milikku. Faya con Dios. Selamat tinggal. Balik kanan Victor Lauma Sido. Ambuak kadungan sahator sea. Tuhatta naneng roi. Ido pangoli hita huria orowani. Alani isotuk songoni penyambutatta. Tutuhatta Yesus Kristus ikut di bagasan haporseaon kesetiaan dohot urju di bagasan ngolutta makobasi ulauni menyambut Tuhatta Yesus unang didok tuhita sogo dak kutadaho lau maho sian jolokku tiada maaf bagi mudong unang nenna tuhita alaya sadidok romaho naftin pinasu pasuni damang teanma hangoluan saleleng nileleng na pinarade diakka na porse atong mengantisipasi managam tuhatay di bagasan haporsyaw dohot pas niroha laho manomu tuhatay Tuhan naungro doho Tuhan nanairo selamat berpengharapan amin mulia tema Tuhan nunga dipakulingi ho kami marhite hatap pasu-pasu mahatami asamar parbue di bagasan muluna dina
Mar Advent hami di bagasan minggu sadari. Managap po naung roh marhite merefleksikan di bagasan muluna. Doho Tuhan anaing roh. Mengantisipasi sudi akahaporsyaw nami di bagasan mulu nami, pakirimon nami ng doho holong ni rohana. Atong pasu-pasu mahatami asa huukap hami rohanami managap po. Huukap hami harbangan ni ate-ate nami manomu-nomuho. Menyambut to miyan maho di bagasan mulu nami. Pasu-pasu matuhan parmingguan nami di bagasan sada. Pasu-pasu hami saluhut na makubasi ulaw di bagasan o basok. Siyan aretao, organis, song leader, napapungo persembahan. Suang-suang na madyaha, tikting dito nga ni Huyan. Nang liturgis, lumobi na pa sa ato, barita. Sungoni masudi at karuas mo Tuhan nuayang natuhod di ibadah ko. Mamuji pasangat buwan. Jakon maibadah nami. Pasu-pasu hami sa lubut na gabi ibadah lomo ni roham. Padaw matuhan siyan hami nasamar. Lumobi Tuhan. Ajari pamarita na. Law. Memutus mata rantai virus corona. Di tonga-tonga ni negara na. Atong pasu-pasu mahami songon yak kana marulang tahun hatutubo ng ulang tahun pernikahan. Lehonon mo gadyang ni umur. Lehonon mulas ni roha. Jalatabah. Non mo nang pasu-pasum di bagasan bulu namin ganun marsadasan. Mahite-hite Kristus Jesus Tuhan. Martangiyak kami tuho Tuhan asiro hamdihan. Tangihon tangyan. Amen. Raja David, Ratu
Aku patu debata Agriat kasisianmu Sesukuning abian Tubuhmu bukan kotor Tatangiakon mapiliata, alidi bata amanami na di banwa gijang, odo haroroa di saluhut sileho-leho na denggan, dohot na saudi basa na mau diutus. Umasaat ami masiyan na dilehon mituhami, pilihan dami tu. Say jalo may gabi wap na hutus di jogo. Pasu-pasu may jalaramuti. Asaw para siya kami pilihan mo. Patibul kon harajaonmu. Di tonga-tonga ni Kuriam, dohot di Portibio. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam utadahami gudang ni silehon-lehon mituhami. Asalam girgir hami madok mauliate tugo. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Tuhan debata amanami ro di saliling-liling na. Mauliate marohanami tuho ala di ramoti ho kami di bagasan taon parhuriaw na uksalpuy. Asini roham do na pasahatok kami tu bagasan taon na ibaruon. Widahami di bagasan na sa taon ni denggan ni basam. Buas doho mga lekon barita na uli tu kami. Asamardame jala marasonangan rohanami. Ditabay ho do bilangan ni akana porosea. Akana burju manguloy hatam. Di pargogoy hodo akana porosea doho na posom. Akana mamaritahon habal gaon mo dito nga tonga ni Kuriam. Tukso habilangat do sudedeng gandi basam na sa taon. Siyan minggu tu minggu, siyan bulan tu bulan sahat rodi sa darion. Di baheni hupuji hami magoarmu, jalo pasanga pami maho. Saigom gomi jala pasu-pasu manang Kuriam. Tabay magano pari toroknya kana porosea na marholong ni roha diho. Say pararat maharajaonmu, diluat namion, sahat tusadok portibion. Say ramoti mahuriam, asa unang saut tahini parjahat na mga bati, arararat ni harajaonmu. Say unang loas suriami di susay, di gaori manang dileay,
ramoti maak kana pinilitmu, paibang sahat Tuhan uluan. Say ramoti masude na posom, na mamaritahon barita na uli. Say jo maak kasi pelebegu dohot parugamo na asing. Asa dohot na sida pasangapon goarmu. Say ramoti jala parbadiay mahuriam, sahat rodi haroro ni Tuhan nami, Yesus Kristus. Amen alea manami na di banua ginjang. Say pinarbadia magoarmu, say Roma harajaon, say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua ginjang. Lehod matuhami sa darion hanguluan siapa. Sesama dosa na, songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa Tuhan. Unak kami to gihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ay hong dona puna maraja Jalo hamua pasu-pasu ni Tuhan debata amat. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama. Di sondatkon Tuhan debatama buhina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopatkon Tuhan debatama buhina tuho. Jala di pasaorhon madamena tutodim. Amen. Selamat Advent Madihita Sarutna.
bangun